Oh. Up. Grabe akong buhok. Init kaayo, grabe. Dapat jud na amoy tubig dala permi kung asa mo mulak ka o payong kay ingon sila basig naka sunblock pa kuno ka dapat na jud kay payong kay usa nas makakuan nga mangunot atong dagway. Muna siya. Pugong-pugong na lang sad ba. Usahay lagi kay mugawas ko nga basta naka sunblock ra ko okay na. Mana usahay lagi mamahala na lang ko kay kapuyan ko daghang taring-taring mulakaw na paghawira na pagigunitan. Dili ko ganahan ko amot lang sukad nga nanganak ko ni Kindra ba kadalakaw na ko kay akong dalon cellphone kani kana akong gigamit sa pag video niya kuan kani card maura mo nang sa balay manudlay na lang ko daan usahay di pud ka panudlay mo na wala dili sad ko hilig og kuan og sanahong sad nagbutang ra ko og sunblock nya eyeshadow gamay nose line gamay maura kana akong gi murag filter kanang makeup diha sa camera kay filter na siya nga na blush on og lipstick pero sa personal wa jud ko lipstick